Nos tin un grupo grandi di fase te ku novèmber ta bai risibí e yudansa, 2700 persona. Te ainda nos tin un grupo grandi di persona ku ta risibí loonsubsidie mediante di e supsidio ku gobièrnu ta duna nan doño di trabou. Laga mi splika un rato, si mi no ta erá, e suma ta konkretamente 7494 hende ta risibí ainda mediante nan doño di trabou i gobièrnu loonsubsidie. Esaki ta un manera ku artifisialmente gobièrnu a bin ta mantené e relashonnan di trabou bibu. I nos mester ta konsiente komo pais ku una bes tur dos e asistensianan aki terminá, ta un grupo grandi di inseguridat òf un situashon grandi di inseguridat ta bai keda kreá. Gobièrnu mes ainda no por indiká ku sifranan kiko nan ta bai spera una bes ku fase i loonsubsidie keda terminá. Esei ta aspektonan ku mañan mi ta spera di tende mas den e programa di gobernashon kon berdaderamente nos ta bai atendé ku e grupo grandi aki di hendenan desempleá i en buska di un trabou. Eseinan ta retonan grandi i meimei di e retonan aki mi ke yega i terminá ku e parti aki. Solidaridat. Mesun sentimentu di solidaridat ku nos a sinti na mart último, ora ku e pandemia a bati porta na nos isla, e grado di sentimentu ei, shonnan, mester ta mesun kos awe. No opstante ku nos tin e pandemia dominá, no opstante ku e pronóstikonan ta positivo, e realidat ta ku awor nos tin un grupo di kasi 10,000 hende ku ainda nos no sa kiko nan futuro lo ta bai ta. I ta keda na kada un di nos pa aportá e parti ku anos por aportá pa hasi e situashon akinan na nos pais unu mihor.